Io come al solito adesso devo fare una cosa più rapida perché ovviamente siamo in chiusura, quindi Sharon vieni qui subito, immediatamente, immediatamente! Allora, è il momento di... Beh, bello, Bruno Montella, Aniello Ferrara, Casoria Music, volevate dire qualcosa? Un po' faccio di stasera, non c'è stati, ma la prossima volta. Allora, amore, reggaeton? No. No. Aitan? No, sì! Allora, qual è? Juan. Pasquale, vai, muoviti che devi cantare! Allora, vado a cantare un mio nuovo inedito che ha per titolo Forever, che è stata scritta da Enzo Lucarelli e arrangiata da Davide Russo. Ciao. Che manda un bacione forte forte. E io devo ballare. E pensa, è stata finita proprio oggi. E l'ho portata questa sera per dedicarla a tutta la scuola di Oh, calcio. Oh, tu parli più a sera Alberto Senti, devi cantare! È pronta? Vai! Il tempo ci carica l'età, ci dà l'energia che ci può dare. Tu con pallone e io con microfono a canta, tu corri troppo, la voce mi ti ferma. Due cuori, una passione, noi più forte ancora. Forever, la cantante del campione, noi per tutta vita. Mentre mi preparo per cantare fino a tu gol. Siamo l'emozione, tutta gente che ti guardano e che mi sentono. Forever, la cantante del campione, mi siamo cresciuti. Musica e pallone, sta città tutta settimana. In un mi stancasse, mi canta i suoi segnali. Noi stiamo insieme notte e giorno dall'anima. Sulla rumena che parliamo per telefono. Tu in coppa campo per giocare e in coppa ristorante per cantare. Tu sotto un palco a m'aspettare. In una curva ti chiama. Tu un rigore e in un finale pallucca. Tu che sei forte e il cuore mio ti batte. L'immensità del mare, il nostro mondo amore. Forever, la cantante del campione, noi per tutta vita. Mentre mi preparo per cantare fino a tu gol. Siamo l'emozione, tutta gente che ti guardano e che mi sentono. Forever, la cantante del campione, mi siamo cresciuti. Musica e pallone, sta città tutta settimana. In un mi stancasse, mi canta i suoi segnali. Noi stiamo insieme notte e giorno dall'anima. Sulla rumena che parliamo per telefono. Tu in coppa campo per giocare e in coppa ristorante per cantare. Forever, la cantante del campione, mi siamo cresciuti. Musica e pallone, sta città tutta settimana. In un mi stancasse, mi canta i suoi segnali. Noi stiamo insieme notte e giorno dall'anima. Sulla rumena che parliamo per telefono. Tu in coppa campo per giocare e in coppa ristorante per cantare. Il gio- Per curiosità, quanti napoletani? Jason, avete vinto? Napoli! Bravo Jason!